Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Wetter. Wat in wetter wie dat juster, hè? Alles kaam der ûnder te stean. En alle bisten sieten op it dak of yn in boatsje. Miauw, of yn de tafel. Miauw, help ús. En we soepen je daliks noch as, as, as mûzen. Miauw. Gjalpt Janny, dy't yn 'e tafel fan Bear Boeloe omdoppet mei Tryntsje. Wachtsje mar, Janny. Ik kom deroan, hear. Ik sil jim helpe. Hy smyt har in ein tou ta. Ja. En Janny en Tryntsje bine it stiiffêst oan 'e tafelspoat. Miauw, dat haast der fan sokke dingen te betinken. It is hiel gefaarlik. Foar'tst it yn 'e gaten hast, giet it mei dy op 'e rin. Dy fantasy bedoel ik. Miauw. Dat, dat wol fansels. Seit Melle. En dêrom driuwe wy je no op it wetter. No ja, dat is wat oars, hè. Ja, sa is dat, Melle. Kom, dan lûk ik jim stadichoan fuort út it hege wetter. Seit Bear Boeloe. En dêr giet de karavaan. Bear Boeloe rint foaroan en dan komt Melle yn syn tobbe en dêr achteroan Janny en Tryntsje yn 'e tafel. Ahoy, miauw, ahoy! Ropt Janny. Miauw, ahoy! Miauw, ahoy! Ropt Tryntsje. Dit giet moai, seit Bear Boeloe. No noch in drûch plak fine. Hy sjocht ris om him hinne. It is allegear wetter. En dat is noch net iens it slimste. It liket wol of komt it heger en heger te stean. Oh, oh, it wetter, it, it komt omheech. Niiskrekt wie it noch mar sa heech as myn broeksbân. En no, oh, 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 wat moat ik dwaan? Eamelt er súntsjes. Hé, Bear Boeloe, do moatst opsjitte, oars kinst ús net mear lûke. Ropt Melle achter him. Mar Bear Boeloe kin rinne wat er wol. Oh, help. It hege wetter stiet him no al oan it kin ta. Help, help. Earst ropt er súntsjes by himsels. En heart er Janny en Tryntsje noch hieltyd ahoy roppen. Mar dan, Oh, help. as it wetter noch heger liket te kommen, ropt er lûd. Help! Help! Hy raast en ropt om it leven. Help! Help! Oh, help it wetter! Help! It, it wetter komt te heech! Help! Ik, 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 ik fersûp! Help! Ja. En sjoch no ris. Dêr leit er Goh, op syn bêd. Wie dat even benaud? Gelokkich. Dat wie mar in dream. En foarearst lekker sliepe.